Hello friends, aro ekta video te apni khan ke interesting kotha ekta kobole karne apni khan la osor te ahishe. Video tu pasand lagile morom para like, follow kuri dibi koi kena age para janai di ase. To ahibi, kotha tu itu ase ki ami khan sabi ek mohina te 350, 300 para recharge kure. To ek mohina khotom hua loge loge te ami khan la phone tu muri jai nishina hoi jai. Na, recharge nokurile tu matlab tu khotom, apni la phone tu aru kame nai. To company laga policy sabi, apni la mobile te recharge khotom hoise, tai khan ek din, dui din bi incoming call bi ahibole nidiye. To sob manu tu hodai poisa pocket te rakhi na naberai to. Kunba dukhia manu bi thake, kunba thaka manu bi thake. To apni bhabi sabi, ami khan laga sorkar, Modi sorkar hobi, kun power te ase itya sabi. Moi koi dibo, olop hunibi apni khan. Moi apni khan ke ekta kotha kobole karne bishi rukhi ase. To ek mohina pura hodai mohina ami khan same time te, same date te ami khan recharge kuribo napare na. To moi company khan ke hobi, sarkar ke hobi, moi morom para itu appeal kuribole mon ase ki ami khan laga mobile te recharge khotom hua piche te kom se kom 10 din, nohole bi 15 din to at least to incoming call to ahibo dibi na. Aro message hoile bi free para ahibo dibi na. Kotha kotha aji ami khan la recharge khotom hoise, kali para to ami khan ke alag manu para phone kurile bi itu phone tu nahibo. Tai khan ki kobo, itu number te to incoming call itya tu naparibo, recharge nokora tok tu napare. To itu kiman biya ase bhabi sabi. Modi sorkar aha piche te kiman tax khan, kiman GST khan uthai uthai di ase, itu te kun bi eku kotha nokore de. Moi sob manu la bhal nimite itu video banaise de. Itu Ambani, Adani, itu Reliance, Airtel khan sabi, kiman poisa kama ase. Moina mora loge loge 300, 350 recharge kuribo lage. To sathi khan, apni khan ke kobo mon thaka to itu to hosa ase na misa ase kobi. At least to 10 din to hobo lage to. Kunba manu to olop deri kuri kena bi recharge kuribo. Itya to 2 din deri kurina recharge kuribo. Nohole bi 5 din deri kurina recharge kuribo. Call to ahi ase, eku nohoi na. Hoile bi itu nadia to bishi golti ase moi bhabna kora to. Itu karne sathi khan apni khan la osor te itu kowa to kenika lagise apni khan ekbar morom para comment kuribi. Aro apni khan bi hoi itu hosa ase koile to ki kurile apni khan paribo, itu apni khan bi video banai na social media te upload kuribi. To thank you.